faudrait qu'on refroidisse. Ça grippe de partout. Faudrait la mouiller là. Attention, j'ai la... Tiens, ma pelle. Je la mets bien. La mouiller, ta pelle. Là, on la foire un peu. Voilà, là, on va la refroidir. Voilà. Non, ça passe pas. Attention à toi parce qu'elle a mangé long. Un grand manche. Exactement. Ah, voilà. Je vais la mettre un peu partout. On va y arriver. Là, ça va faire qu'on machine la pelle, là, ça va. Faut la mouiller avec de haut.